Pan dwi'n mynd i digransi, dwi'n mynd â fy llyfr tynnu lluniau gyda fi. Fy hen dadgu yw Granchi. Mae e'n hen iawn. Mae'n rhaid i mam weiddi drwy blwch llythyrau mwyn iddo'n clywed ni. Mae'n eistedd ac yn eistedd yn ei gadair drwy'r dydd, yn gwylio criced ar y teledu ac yn yfed squash piws. Mae hi mor boeth yn ni Granchi. Mae'n teimlo fel bod ar wyliau. Mae mam yn dweud wrtho, mae hi fel y carabi fan hyn, Granchi. Mae Granchi yn chwerthin gyda chwarthiad mawr o'r wddwn sy'n llenwi'r lle ac sy'n gwneud i'r llestri grynu. Dwy ti erioed wedi bod i'r carabi? Mae mam yn golchi llestri a chwpanau Granchi ac yn edrych yn ei oergell. Mae'n cynhesu pastai steak a thatws stwnsh yn y microdon ac yn arllwys y grefi drosto. Mae'n Granchi yn bwyta ei swper ar hambwrdd. Ydy'r gofalwyr wedi bod hebio, Granchi? Gofyn am mam, ond dyw e ddim yn gwrando. Mae'r gofalwyr yn debyg i nersis. Maen nhw'n helpu Granchi i ymolchi a gwisgo bob dydd. Pan mae Granchi a mam wedi gorffen sgwrsio, rydyn ni'n mynd i'r llyfrgell i newid fy llyfrau. Ac ar ôl y llyfrgell, rydyn ni'n cwrdd â dad a fy mrawd bach yn y caffe. Mae dad yn dewis coffi Americano a darn o gacen foron. Mae mam yn dewis cappuccino a thriongl mawr o gacen goch felfed. A dwi'n dewis sydd afal a 2 bicen ar y maen. Ar ôl bod yn y caffe, rydyn ni'n mynd i siop Sprinkles i gael hufen iâ. Wedyn, rydyn ni'n mynd i'r parc i chwarae. Mae dad yn gadael i fi wrthio fy mrawd ar y siglen. Wii! Meddai babi bach. Dwi'n mynd i eistedd o dan fy hoff dderwen fawr ac yn agor fy llyfr tynnu lluniau i ddechrau lliwio. Yn y Gwanwyn, rydyn ni'n gwylio wenoliaid yn hedfan o'i chwmpas, ac yn y haf, rydyn ni'n cael picnic weithiau yng nghosgod y goeden. Yn y Hydref, dwi'n casglu'r mes bach sy'n cwmpo o'r goeden ac yn mynd â nhw adre gyda fi. Yn ôl mam, roedd y dderwen fawr yno cyn y parc, cyn y llyfrgell, cyn y caffe a cyn y siop hufen iâ. Mae hi wedi bod yno erioed bron. Mae dad yn dweud wrtha i bod y dderwen fawr wedi goroesi storm Arianwen, storm Bryn, storm Caredwyn, storm Dafydd, storm Eirian a storm Fred. Rydyn ni i gyd yn meddwl y bydd y dderwen fawr yno tan ddiwedd yr wyddor. Ond un dydd Sadwrn ar ôl storm William, rydyn ni'n darganfod y dderwen fawr yn gorwedd, yn fflat ac yn llipa a draws y rec. A dyna'r diwrnod aeth Granchi ar goll o'i gadair. Gwaeddodd mam drwy blwch llythyrau. Granchi! Ond doedd dim ateb. Treuliodd mam y diwrnod wedyn ar y ffôn drwy'r dydd. Siaradodd hi gyda mam Gilem i ddechrau. Yna, siaradodd gyda dad Cili. Yna siaradodd gyda hen fodryb Didi, hen fodryb Gwendolyn, hen fodryb Eleanor a hen ewythiau Theo. Yna siaradodd hi gyda mwy o hen ewithrod a hen fodrybedd
a phobl eraill oedd yn cyffredeb i fi, meddai hi. Siaradodd gyda rai ohonyn nhw am amser hir. Yna, siaradodd hi am lai o amser gyda llawer o bobl. Pobl nad oedd ni erioed wedi cwrdd â nhw, nac wedi clywed amdanyn nhw. Doedden ni ddim yn gwybod fy mod i'n perthyn i gymaint o bobl. Dywedodd hi wrth bawb ein bod ni'n cael parti arbennig i Granchi. Dwi'n mynd â fy llyfr tynnu lluniau gyda fi i'r parti arbennig. Mae'r parti arbennig yn llawn o'r bobl mae mam wedi bod yn siarad gyda nhw ar y ffôn. Ond mae yna gannoedd, miloedd, miliynau, biliynau o bobl eraill heddiw. Mae gan hen ewyllau Theo wallt hir fel plethu sy'n mynd yr holl ffordd i lawr ei geddi. Mae e'n dweud wrtha i. Daeth dy Granchi i Gaerdydd ar gwch o'r enw Eriga. Mae dyn arall yn dweud ac enw'r ynys ddaeth e ohoni i'w Antigua. Mae hen fodryb Didi yn gwisgo wig. Bob tro dwi ei gweld hi, mae ganddi wallt gwahanol. Mae hi'n dweud wrtha i. Yn Antigua roedd llawer o heulwen, môr glas a cheddoriau soca. Mae menw arall yn dweud, paid anghofio am y pysgod. Mae dad Cili yn gwisgo siwt las lachar, ac mae ganddo sbectol haul yn eistedd ar ei wallt arian. Mae'n sibrwd. Pan ddaeth Granchi i Gymru i ddechrau, roedd hi mor oer nes bod chlychau ia yn hongian o'r tapiau. Ac meddai mam Gilein, roedd rai pobl yn oeraidd hefyd. Roedden nhw'n galw enwau cas arno, wrth iddo gerdded i lawr i stryd. Mae ein cyfnither Nelfia yn gwisgo penwisg, sy'n goch ac yn aur ac yn wyrdd, meddai. Roedd Granchi yn 97 oed. Roedd ganddo 12 o blant, 33 o oerion, 40 o oer-oerion a 7 o oerion. Mae rhywun yn estyn am ffritau pysgod hallt ac yn dweud, dim gobaith, man, fydde di byth yn gallu eu cyfri nhw i gyd. Ar ôl eistedd i lawr i fwyta, dwi'n tynnu fy llyfr tynnu lluniau allan. Mae mam yn dod â llon plat o reis a ffa i fi. Mae dad yn rhoi llwyaid fawr o gyrru gaffer ar y ben. Ac mae modryb sowth yn ychwanegu coleslaw ar y ochr. Mae ewythyr arall yn ychwanegu tamaid o bysgod wedi ffrio a darn o giw iardier. Meddai, mae holl o'r oerian Granchi wrth ei boddau'n bwyta. Ar ôl bwyd, mae'r gerddoriaeth yn mynd yn fwy swnllyd. Mae'r oedolion yn dal i fwyta ac yfed a sgwrsio, ond mae rai o fy nghefndir newydd yn dechrau dawnsio. Dwi'n rhoi fy llyfr tynnu lluniau i lawr ac yn dechrau toelli yn fy ffrog arbennig. Ar ôl y parti arbennig, dydyn ni ddim yn mynd i weld Granchi. Dydyn ni ddim yn mynd i'r parc. Dydyn ni ddim yn mynd i'r llyfrgell. Dydyn ni ddim yn mynd i'r caffe a dydyn ni ddim yn mynd i'r siop hufen iâ. Dwi'n eistedd ac yn eistedd yn fy nghadair, yn tynnu lluniau ac yn lliwio, gan feddwl am y dderwen fawr. Yna, dwi'n cael syniad
a dwi'n gweiddi I lawr I grisiau. Mam! Y dydd Sadwrn canlynol. Rydyn ni'n mynd i'r parc. Dydyn ni ddim yn mynd i'r llyfrgell, a dydyn ni ddim yn mynd i'r caffi. Mae yna dwll mawr lle roedd y dderwen fawr yn arfer bod, a dyna lle rydyn ni'n mynd. Dwi'n plannu fy mesen fach. Dwi'n gwthio fy mrawd bach ar y siglen ac yn dweud wrtho, un dydd fy awn ni I Antigua a bwyt y pysgod wedi ei ffrio. Ac yna rydyn ni'n mynd I gael hufen iâ.